Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa imuhang mga followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Lilibeth. 35 anyos na ko og dunay mga anak. Minyo na ko DJ Sam og na ako karon sa Davao Oriental. Ang akong problema nga ako ang i-share pod sa inyo ha. Mahitungod kini sa ako ang bana nga tawagan na lang pod nato sa pangalang Pido. DJ Sam, grade 5 pa lang ming duha ni Pido, nagkauyab na ming duha. Buutan si Pido, hilumon og dili gid mo tingog. Gawas lang kung ikaw ang una nga musulti sa iyaha. Wa ko'y laing karelasyon, gawas kang Pido. Hangtod nga nangaminyo na lang ming duha. Apan ang kaniadto nga hilom, DJ Sam, nikalit lang og kabag-o. Nakat-on siyag tan-aw og porn sa dihang 4th year high school pa mi, og namanniyak na siya DJ Sam tungod sa pagtan-aw lagi og porn. Usa ka adlaw ni ana sa among pagpauli gikan sa eskwelahan, iya kong giagda nga muadto daw mi sa kasagingan. What? Nangutana pod kog mag-unsa ta didto Pido. Mag-ana-ana daw ming duha, DJ Sam. Dili na ko maguna-huna nga mawad-an siyag respeto nako. Pero tungod sa kadismaya, wa na ko gihatag ang iyang gusto DJ Sam. Kay gusto ko magminyo una mi musulod-an ang pakipaghilawas. DJ Sam niabot ang adlaw sa graduation namo sa high school. DJ Sam niabot ang adlaw sa graduation namo ni atong high school. Adunay mga kahigayunan nga nag-atubang sa akoa. Nanamilit ko kang Pido nga manarbaho ko sa Maynila. DJ Sam nisugot siya ug niingon siya nga pirmi lang gyud daw mi nga mag-text kung day off daw nako. Niabot ang adlaw nga ni bakasyon ko apan wa na ko kabalik pa sa Maynila, DJ Sam. Gibirahan naman ko ni Pido ug wa na ko nakabalibad pa, DJ Sam. Ako na lang yung gihatag ang dugay na gyud niya nga gihangyo nako nga mag-ana-ana lagi daw ming duha. Didto pa gyud sa ilahang balay, DJ Sam. Timing man pod kay kami lang duha ug way tao nga lain sa ilang bay. Apa na unsa bang pagkahitabua, DJ Sam, nga wa naman hinuon nagkadimao. Ang pag-ana-ana namong duha kay di pa man siya kahibaw magpasud sa iyang tabadidoy. Hinuon nagsuggest siya, DJ Sam, nga tan-awon kuno namo sa porn kung unsay angay buhaton sa iyang tabadidoy. Kay gahi na lagi daw, DJ Sam. Apa na nga pa siya. Naglibog pa siya unsaon daw, DJ Sam. Kaluoy sa Ginoo nakabaw ra gyud intawon siya. Og nisinggit gyud intawon kog tabang mga langit. Kay sakit man gyud ay kaayo, DJ Sam, pagka first time pa. After sa mga panahon nakasal na gyud ming duha ni Pido. Apan maura gihapon, maniakol gihapon kaayo sa DJ Sam. Manglaba ko, manlimpyo, di intawon magkadimao. Pagpamalan siya, maglantaw gyud na siya og porn na DJ Sam. Di nagid ko kaatiman sa buluhaton kay guyuron na ko niya paingon sa kwarto para mag-ana-ana lagi daw ming duha. Sa nadugay, DJ Sam, naglagot na gid ko pag-ayo. Labi na kay muhangyo siya na kog bira. Tapos kapoy kaayo ko, dili man gyud ko. Kapuyan ko, DJ Sam. Kabalo mo dugay kayo mahuman si Pido. Mudagan gud og 3 ka oras ang pagbira niya sa akoa. Sa last na uwag-uwag niya, DJ Sam, nagpumiglas jud kog taman. Nasuko siya sa akoa. Ug iyahan naman hinuong gigisi-gisi ang akong sinina, DJ Sam, kay tindog na daw kaayo ang iyang tabaditoy. Ug dihang iyaha kong gipugos og pahigda na sa kama, tapos siya ni ubo na po, DJ Sam. Tungod sa akong kalagot kay wa lagi ko sa mood ug napugos lang ko makipaghilawas niya, ako bitang gigunitan og gibira pag-ayo ang iyang tabadidoy aron nga matagam, DJ Sam. Tungod ni adto ni singgit gid siya taman sa kasakit. Sukad di adto, DJ Sam, itagam na siya. Wa na siya gapang hirit-hirit nako. Nalipay pod ko kay makapahuway nako. Pero Sam, kalit lang man siyang nibalik sa iyahang naandan. Hilumon na pod kaayo siya. Talagsan na lang mutingog nako, DJ Sam. Akong huna-huna basin hangtod karon nasuko gihapon siya nako. Ug naghuna-huna ko, DJ Sam, nga basin og kinahanglan na pod no nga mangayo kog pasaylo sa akong nabuhat sa iyaha. Sa pagbira sa iyang tabadidoy. Unom na kabulan, DJ Sam, nga ingon ana si Pido. Og nabalaka na jud ko kay nanibago lagi ko. Nibalik siya sa iyang pagkahilumon ni adto mga bata pa mi. Magsorry na baka ako sa iyaha, DJ Sam, para magtingugay naming duha. Unsabay angay na kong buhaton.
Kung kamo mga followers ni DJ Sam mga akong pangutanon, unsabay angayan, tambagi daw ko ninyo bi kay ako ng pangbasahon tanan sa comment section. Imong follower DJ Sam, Lily Beth.